Tu nombre llevo en mis labios y en mi mente tu sonrisa. En mis manos firmamentos de planetas que desfilan uno a uno por mis dedos, uno a uno por mi vida, en órbitas celestiales entregados por tu estima. En ti el universo late en perfección y armonía, por ti mis sueños se hacen esplendor de Eucaristía, y en esa esfera perfecta en que te nombro María, surge ese torrente intenso, un brotar de Ave Marías que inunda la griega entera y en toda su geografía solo resuena tu nombre, tu real hegemonía. De la calle Las Tabernas a los juncos de la orilla, de los confines del campo a las cosechas tardías, en ellos suena tu nombre como dulce profecía. En la oscuridad del templo, una flor, una sonrisa, una azucena tan bella que de puro blanco brilla. El tiempo inexorable se derrama sin malicia y solo tú permaneces por los siglos que dominas. En la vida y en la muerte, solo tú, siempre bendita. Eres rosario de nácar que por mis dedos predica el amor de nuestra gente a la señora que invita a arrodillarse a sus plantas cuando se siente perdida. En los pliegues de tu manto, corriente que va a mi orilla, eres memoria y presente. En mi campo eres semilla. Fuerte como torre excelsa, en tu belleza sencilla, protectora del cristiano como cantan las letrillas, que donde pones tu mano no hay lugar a la malicia. Para tu niño la gloria, que con su gracia rocía la alegría de este pueblo de honda sabiduría. Buen pastor que a su rebaño cuida presto con sonrisa. A vosotros los breneros, hoy convoco en este día al pueblo que reza y llora, pueblo que en ti se confía, pueblo que pone en tus manos el bregar de cada día. Cada uno se emociona con sus cantos y mecidas de esos costales con alas que los ángeles envidian. Caoba y plata repujada, oro bordado que brilla, cera que llora barroca en fanales que iluminan al amparo de la noche por las calles que tú pisas. Pero más preciado es en ti el amor que nos prodigas, que derramas desbordadas sobre la vega rendida. Eso quiero yo, Rosario, decirte, Madre bendita, bajarte desde tu trono, quererte como a mi vida, ser la voz que te convoca por las plazas de esta villa, por las calles en que añoro la paz que da esa sonrisa, el brillo que dan tus ojos, el sosiego cuando miras, esas ondas de tu pelo que son la locura mía, ese talle y ese porte que hasta los juncos envidian, esa madre del cordero que entre sus brazos habita y que pone rumbo cierto a la nave de mi vida. Por eso hoy te pregono, con mi voz y mi alegría, toma las calles, Brenero, tómalas que en ella brilla, el lucero más hermoso, constelación en que habitan resplandores celestiales que repartes a porfía. En tu corazón no hay diferencias ni diatribas, ni creencias o color, ni ninguna ideología. Tú eres la madre sin más, la que espera en la alegría, la que es pura y en sin mancha, sin pecado concebida. Con mi palabra sincera quiero exaltarte, María, ser la voz de los breneros, ser el que diga este día lo que dicta el corazón, susurros para María, piropos para ese amor de esos que nunca se olvidan. Reina del Santo Rosario, protectora de esta villa, el amparo de tu pueblo, misericordia bendita, cuando extiendes ese manto guadalquivir de ondas limpias que describes en meandro, el en vez de tu orilla. Dame el don de la palabra, ser profeta por un día, pon en mis labios tu nombre, pon en mis sentidos guía para cantar tu semblante con el plantel que me inspiran, ilustres predecesores que pusieron alma y vida y que en sus años desglosaron sus estrofas y sus rimas. Pon en perfume de nardo las palabras que hoy te diga y que embriagado de ti te envuelva con gallardía en un manto de piropo, darte por cetro, María, todo un canto de esperanza que te proclame bendita por los siglos de los siglos, por la eternidad infinita, confortado por tu cara que puede ser que algún día, viendo ese divino rostro, soberana letanía,
pueda refugiarme en ti como madre de mi vida, amores que entrega brenes en generosa armonía a mi reina del rosario, señora del alma mía.